Te sape scrivere na lettera d'amore a mammà. L'avessa tenuto io a nu 'nammurato che me sapeva scrivere na lettera d'amore. E che t' 'a scriveva a fa'? Tu manco sapive leggere! Ma io mo stavo contenta, ma nun vide? E tu, tu sei 'a primma attrice! E chella se la si la prima. Tu sapevi chi si presenta al posto dello spettacolo? O me schiatta la botta! Sfugliatella, zuppurella, benvenuti all'antica pasticceria napoletana. Marito mi face chignà. Che fa? Face chignà chi la vuole, tu non hai capito che sei casa a fianco a me. L'acqua rosa e pivagne! La capa non è buona, la capa non è buona! Forte fammo noi! Forte fammo papà! E forte fammo anch'io! Ma ricordo che mi aveva ricordato una cosa! Ma non mi ricordo che mi aveva ricordato! La prima cosa chiama a spiglio il corredo della signora Speratella. Cicci! L'acqua capito! Che stanno ridendo tutto quanto quello lì. Ma che si pensa? Che forse mo Concetta Belvedere non può mangiare più. Uè! Mangiali! A provare una retta pariggiana! E se qualcuno non ti mette che mangiare, onestamente, si può pure tavola! E se Concetta Belvedere, porta tutto quanto! Viva S'appazza! S'appazza! Apri terra, senza parlare, avvolgila qui come un Che figlio da madre, non siete nessuno! Addosso! Ma che fai quando piace la porta a tavola, ma tu A dove? A tutti, a tutti, A dove? a tutti, tutti! Vabbè, a perché dormi con che cazzo? Una mappina, mia cara amica. Io adesso sono maggiorenne, eh? Ho 18 anni! Posso anche rinunciare a tutti i beni di mio padre e me ne vengo qua! Oh! Salvo voi a po'! È vero sti male come fanno schifo. Effettivamente fanno un po' schifo. E però lo sapete, lo sai che sti mani quanta terra hanno scavato in dei E in mano tu come eh? Come fai vedere? E adesso state proprio esagerando. Come faccio montato a lui? Già mi fatto. Frate mio, perché solo nella sventura, quando si veramente non muore fame, può capire chi ti va bene e chi no. Ma ricorda la nonna quando ti facevo fare cocò, cocò. Ah, cocò! Fai sempre cocò, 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 cocò. Ma tu cavolo in mezzo alla via con sti cococco! Ma quando mezza la via? Frate mio, e come si dice? Come si dice? Quando vuole tu, non basta, ma basta va! Ti auguriamo un buon Natale e ci vediamo l'anno prossimo con una nuova commedia. Grazie.